Musanzwe muhagarariye kandi muhagarariye neza cyane cyane. Nkakenguruka ko mwaduteye iteka, mwaduteye twuguye icese ya samirizi yacu La Voix de la Réconciliation, y'Ibinywanisha. Cabaye by'ukuri igikorwa cy'iteka, ndetse ko babonye yuko abari bahari babonye ko atari akantu twihamahamye, twihimbahimbiye by'imuyinga, ariko ari igikorwa cinjira mu bisanzwe birangurwa mu gihugu kandi bifise ababibazo. None rero bambe ndakenguruka ko iryo teka mwaduteye ubwa mbere, mukatugendera, mugasangira natwe ibirori by'uwo munsi, kandi bigaheza bikagira n'igihagararo kizima ku bwanyu. Yego, ni ubwo bukengurutsi mvuga nshikiriza, ariko kandi nkanabishikiriza bwa jewe nyene ndongoye iyo radiyo, ariko kandi no ku izina ry'umwepiskopi nasezeje nabwiye ko nzinduka manuka mu rwego rugabire, akambwira yuko nobatasha, akabaramutsa, anakenguruka mu kibanza ciwe adashoboye kuhashika. None rero ubwo bukengurutsi bufatanye n'ico mwari mwatwemereye nyene, iyo ngabire, murindire ico nsezeranye nzobishitse. None isanduku ari iy'uyu munsi, mukaba nabinaharizwe, kandi haba ibihezagiro mu mirimo yanyu mushinzwe itoroshe, ariko tuzi neza yuko kubera ububangutsi n'umutima mubikorana, twizera ko bizoguma bigenda neza. Iki gikoresho tukirose tugikeneye cyane, ko ndetse yuko kizobifasha kigafasha abamenyesha amakuru basanzwe bahamagariwe gukurikirana ibivugwa hirya no hino ku isi, ariko kandi bahamagariwe no kuraba ukundi ukuntu abandi bavuga, bashikiriza inkuru. Bizobubaka mu buryo bwinshi cyane. Si abamenyesha amakuru gusa, kuko mu rutonde rw'ibiganiro dusanzwe dushyira kuri Radiyo Voix de la Réconciliation harimo umwanya w'ikiganiro cy'inkino abantu benshi bakunda cyane, no kw'isamirizi yacu bagikunda, ko tugiharira amasaha 2 ku munsi, kuva kwa mbere gushika kuwa gatanu. Benshi baragikunda, bakagikurikirana. Ariko kandi kugira ngo dushyiremo na wa mutima wo kunwanisha abantu, iyo habaye izo nkino mpuzamakungu zo hanze, ama Ligue des Champions, turafata, hariho umwanya twasigaje waho uwo mupira uca ku nsamirizi en direct, ariko kandi tugahamagara abantu b'imico itandukanye, kubera mu yindi irimo abayisilamu, irimo abapentekoti, irimo abakatolika, bose bakaza, tugashyira hanze. Twahora tugira projecteur, tugaprojecta dukoresheje décodeur ya Canal Plus, ariko ubu tuzomanika ibi, bose bumve yuko birakeza, bikabafasha kumva yuko bunze ubumwe bahujwe n'izo nkino. Kuvuga rero ntibizofasha twebwe gusa nk'amenyesha amakuru, bizofasha nabo bose bari mu cyungararo. Bazovuga bati, tuzababwira bati icyo twagihawe n'urwego, yego, rugenzura kandi ruherekeza ibimenyeshamakuru n'amaradiyo akorera ku gihugu cyacu, duheze kigira akamaro kaniniya gusumba. None rero asubire gukenguruka, ndabifuriza imigisha n'ibihezagiro, hanyuma tugumana hafi. Yego, si ibi gusa, hirya y'ejo hakaboneka n'ikindi tuza kidusahiriza. Rero tuguma duteze ibiganza kandi tuzoguma dukenguruka. Murakoze, Imana ibahezagire.